lang, nou koz. Sa ki fer nou pa kapav ekrir. Liniversite, nou koumans aprann ekrir vre kreol. Nou met plito enn mo devan pou definir lakantite. Par exanp, mo bann. Fini aprann ki tou bann let prononse. Tou let ki nou tande, nou bizin ekrir li parey. Mo ti anvi kone kouma pou ekrir li. Inn ariv ler osi pou ki Moris i gagn so lang maternel kom so lang ofisiel. Bonzour madam, misie, bienveni dan nou emision Lir, Ekrir Kreol Morisien. Zordi, nou lekip nou finn al dan Ebene, nou devan lekol otelier Sir Gaëtan Duval, kot nou pou al rankont bann zelev ki pe prepar enn diplom dan tourism. Sa bann zelev la, zot deza bann profesionel dan tourism. Nou pou al get enn evennman ki zot pe organize e partikilarite sa levennman la, se ki tou bann kominikasion, tou bann meni otour sa levennman la, li an kreol morisien. En ce moment, mo direkter Andrea Lodge, ki trouv dan le sid, e an mem tan elev a lekol otelier, pe fer mo diploma in hotel management. E se enn kour ki etale sur 3 an. E la, on est presque en fin d'année. E par rapor a sa, se pou sa azordi ke nou swet pou met de lavan lekol otelier, parski nou pe organiz enn levennman a lekol otelier le 2 desam de set ane, e pou met an avan nou kiltir lokal. E nou fier nou enn Morisien e nou anvi met sa an avan. Parski azordi, mo panse li pa ase et reprezante dan nou pei, bann evennman koumsa, kot nou met nou bann artis, nou bann artizan e nou talan an valer. E vwala enn tipe. E nou lekritir osi. E osi, vwala, nou lekritir, parski zordi, li inportan ki nou bann zenn ki pe monte konn valer langaz kreol. Nou, nou desid et le premie pou inklir li a lekol otelier. Nou fer enn levennman ki baze tout otour de tou seki kreol. Alor, zisteman, kifer sa linportans de kreol la? Eski sa form parti enn modil dan zot bann... Exakteman. Ofet, nou ena enn modil ki apel Event Management, kot nou ti bizin organiz enn levennman ansam ek tou bann kamarad ki dan laklas. E nou fer enn levennman kot, koumadir, nou donn lavaler ki bizin nou langaz, parski nou desid pou fer tou kominikasion, mem le meni, mem tou zafer an kreol, langaz kreol, ekritir, tou mod de kominikasion, Facebook e tou, tou an kreol. Mem pou le meni osi, nou privilizie bann prodwi ki fe lokalman. Alor, Alan, ou bien kone ki nou lemision, nou fer lapromosion langaz ek lekritir kreol morisien, e ki kan nou, nou trouv bann profesionel kouma zot dan sekter tourism, pe promouvwar lalektir ek lekritir morisien, donk se enn pa ver lavan pou nou promouvwar osi nou langaz ek nou kas bann baryer kot la ena li. Biensir, biensir. E azordi, mo panse, mem bann paran, e nou, kouma la, mo panse, nou donn labonn exanp, e ki langaz kreol bizin et enpe pli prezan dan lakademi morisien, dan lagrandisman nou bann zenn. E azordi, ou koz ek enn dimoun an kreol, li pli fasil pou li asimil linformasion. E petet ena bann zanfan, e si nou fer bann klas an kreol, nou kapav trouv zot bann flying students, me an angle, an franse, zot bloke. E petet nou bizin travay enn tipe lor sa osi. E met de lavan nou langaz maternel. Ki respons ki ou'nn gagne lor internet ek bann pros, bann dimoun ki... Boukou dimoun inn felisit nou, parski deza pou fer levennman, nou ena enn survey ki nou fer, enn feedback survey avan levennman, e tou kominikasion ti an kreol. E boukou dimoun inn apresie sa, parski, pou et fran, se ki premie fwa nou pe fer enn levennman, e dimoun kan rant lor rezo sosio, bann linformasion li fasil a asimile. Tou langaz an kreol, li pena, par exanp, al get enn dimoun akote ou so vwazin pou ed li, li konpran ki'nn ekrir, li fasil pou li, li'nn reponn, e nou'nn gagn tou zafer kouma bizin. E zisteman, Alan, kan nou pe fer sa konparezon la, mo permet mwa fer li, levennman toultan bann klas dan tourism inn fer. Alor la, li diferan parski petet ou'nn tous sa popilasion la dan so leker, kot zot, zot bann profesionel, zot pe itiliz zot prop langaz. Exakteman, exakteman. E nou la pou donn linspirasion nou bann zenn ki pe monte. E fode pa onte. Okontrer, nou bizin kontan nou langaz. E azordi, nou desid pou servi sa pou ki nou levennman enn sikse. Nou desid pou fer li, e tou an kreol morisien. E ki se swa lekritir, nou meni, tou nou mod de kominikasion. E pou seki levennman limem, nou anvi tous, kouma dir, leker nou bann invite. Alor, zisteman, Kamlesh Manga, kan ou finn trouv ou bann zelev vinn de lavan avek enn evennman koumsa, kot pe fer lapromosion kiltir, lekritir langaz kreol morisien, ki sa reprezante pou ou antan ki formater lekol otelier? Bon, ok, toudabor, se enn evennman ki nou fer pou enn kour ki apel le diplôme de l'hôtellerie. Alor, le kour, se, nou dir sa Promoting Local Products. Alor, nou fer, le tem, se sa. Epi nou promot kiltir e osi nou promot bann prodwi morisien e fer osi enpe de marketing, kouma nou kapav dir, pou lotelri e osi kapav atir boukou bann moun de Morisien pou travaye e osi pou le marse lokal ki ou'nn trouve enn tipe an Covid ke sa ete vreman tre efikas e lotel mintnan, mo panse bizin diversifie boukou, pa selman internasional, me bizin get kote nasional osi, parski y a boukou de potansiel e se sa ki nou pe antre, kouma nou dir, increase le potansiel, nou valoriz le potansiel morisien, mem dan le main-d'œuvre e osi bann prodwi e ki, of course, kapav ed nou lekonomi e osi le zenn ki demin anvi fer lavenir dan le mond de lotelri. Parski de tout fason, defwa, ou trouv le zenn pans lotelri ke internasional, me zot al deor. Me osi a Moris, nou ena enn gran karyer pou zot e nou ankouraz le zenn de valorize nos valeurs avec les touristes et aussi de grandir le secteur de l'hôtellerie. Alor, zisteman, kan nou pe koz lotelri, levennman ki zot pe fer, ki kont pou zot lexamen de fin dane, li ti kapav enn evennman axe sur le tourisme, pou bann touris, me la, se enn lot marse ki sa bann zelev la, bann etidian la, inn rode, se enn marse 100% lokal. Wi, se 100% lokal, kouma dir, made in Maurice, ok? Alor, e nou pe fer sa boukou, kouma dir, pou bann antreprener osi, zot kapav vini, kapav fer bann expozision e osi konpran enn tipe seki, ki nou kapav fer dan lemond lotelri ki nou amenn boukou le mauricianisme e ainsi de suite. Par exanp, si ou pran bann diferan group dotel, kouma exanp, si nou pran Attitude osi, le group dotel ki valoriz les valeurs de notre culture et tout ça. E lefet, premie fwa nou ena enn evennman koumsa. Normalman, nou abitie fer bann evennman ki minor, ki pou les touristes, et ainsi de suite. Me la, se bien fokalize. Alor, se bien fokalize e zot bien angaze dan le, par exanp, zot dan zot resers, zot dan zot marketing, zot dan zot diferan travo ki bann la bizin fer pou fer levennman an gro enn sikse, ki kapav, of course, fer, kouma dir, enn tipe le buzz marketing pou lekol osi e osi pou Made in Maurice, le label, tou sa. E tou sa avek enn sel langaz, hein, se kreol morisien ki an avan? Se kreol morisien ki an avan, ok? Epi, of course, nou valoriz nou valer e tou sa. Alor, se bien, mo anvi felisit lezelev osi, parski se enn zafer ki enpe apar. Nou pa ti pe pans la optik la boukou, parski kouma mo ti dir o komansman, nou pli boukou le-international tourism, me selman la, nou pe valoriz boukou sa tem la, e osi, bann zelev osi, zot ankouraze, motive de pran sa kom enn challenge e fer sa event la enn sikse. E nou pe fer event la lekol le 2 desam. Ben, lapel est lancé. Lapel est lancé, tout le monde est invité et nous espérons que l'événement sera un grand succès. E mwa, tou sinpleman, aktielman, mo enn etidian de la NDHM, National Diploma in Hospitality Management, an cohort 8. E vwala, kouma mo koleg Alan inn dir, le event manager. Mwa, se le logistic manager, ki konsern tou le mouvman di parking, tou bann logistik, an gro. Epi, vi ke nou pe fer nou levennman, se enn gastronomi lokal e expozan lokal. E nou, kouma ou trouve, nou travay tou bann piblisite, tou nou travay an kreol, 100% kreol. E se pou promouvar les produits locaux ki made in Maurice sirtou. E sirtou, tout les matières premières, tou nou eseye pou fer levennman lokal, vreman lokal, 100% lokal. E setadir pou promouvar osi tou nou bann artizan, kouma nou trouve dan nou evennman, Leritaz Event, ou trouve dan levennman, nou ena 10 loko, artizan loko ki pe vini pou partisip dan sa levennman la, kom le Grand Expo, nou pou ena Dave Churaman, ki enn tipe, enn tipe sur la pub, tou so bann tablo ki li expoze, baze sur tout bann loko ki nou ena. E osi, an term logistik, mwa, mo ti ena pou dir ki tou nou kominikasion, bann direksion, tou pou fer an kreol. Savedir tou, vi ke levennman se inikman lokal, tou pou ekrir an kreol. Bann logistik, direksion, nou bann artizan kot pou expoze, tou pou fer an kreol. Donk, tou bann pano osi pou an kreol? Tou bann pano osi pou an kreol. Tre bien. Arvin, ou ki dan sekter lotelie depi de nonbrez ane, wi, kouma ou pe trouv zisteman sa shift ki de pli an pli lalang kreol morisien li pe met an avan, ki swa zot isi dan lekol otelie avek levennman ki zot pe fer dan zot klas e osi dan lotel kot ou travay avek bann touris, avek bann personel? Mwa, personelman, mo kapav dir ou enn zafer, lalang franse, lalang anglez ki alabaz lekol nou aprann, nou fer bann examen. Me si ou get bien, si nou met nou lavan mem nou lang kreol an avan, li ti pou enn plis, e lakominikasion ti pou pas pli bien. E mem, kouma nou dir, dan lotelri, ena boukou bann, bizin dir bann artizan dan lotelri. Kouma mwa mem, mo'nn debite kom bagazis. Azordi, mo'nn responsab di departman. E ou trouve ki ti ena enn nivo ledikasion a lepok, me avek kominikasion ki nou fer an kreol. Mem a lekol, il y a des communications qui se passent, ki pas an kreol, ki fer nou konpran lesoz. Met an pratik a lekol otelie, si nou met boukou bann soz an pratik. E lalang kreol, li vreman interesan e ou trouve, mwa, mo ti a kontan, e petet bann lekol, etablisman ki pe deza fer li, petet met pli boukou lanfaz lalang kreol. Pou nou kominikasion intern, e petet se interesan osi kan nou pe fer, par exanp, nou fer bann inisiasion sega a lotel, kot mo trouve bann artizan, zot promouvwar lalang kreol, zot parl lalang kreol avek bann etranze, ki vreman li understand, bann-la konpran par lalang de sign, me lalang kreol, se vreman interesan. Mwa, mo trouv li vreman interesan. Nou bizin promouvwar noumem avan ki nou al dot kiltir. E sa pe vini dan lotel? Sa pe vini dan lotel, e bon, ou trouve azordi mem, nou ena boukou bann responsab de lotel ki bann Morisien, ki lalang kominikasion, nou bann meeting se fer an kreol. Ena bann meeting ki nou fer an kreol, kot lakominikasion pas kler e net. E par rapor a bann touris, kan zot pe trouv bann Morisien pe itiliz kreol dan lotel, ena bann pano an kreol, ki zot bann respons? Anfet, pou fasilit lakominikasion, nou touzour bilang. Nou touzour franse, angle. Me intern, nou kominike kreol. Intern, nou kominik kreol, me Eski zot fer promosion langaz mem avek bann touris, bann lekritir, bann pano, tousa? Se le ka? Pa vreman. Petet nou, antan ki bann etidian e bann fitir lider dan lezotel, petet nou, nou kapav repons a met lekreol an valer. Tou bann, petet le meni mem, kouma nou event, nou meni fer an kreol. Me poukwa pa, avek le sistem, nou ena modernizasion, QR, si pa konpran lekreol, nou touzour kapav scan pou gagn li an so lang. Par le QR. E se enn bonn promosion osi pou nou langaz. Se enn bonn promosion pou nou langaz e mo trouve lekreol, li enn tipe pli difisil pou ekrir ki franse, angle. Zot osi, zot bizin adapte zot la. E nou bizin adapte nou e biensir ki nou kouriz sa a plizier repriz. Sete difisil lalang kreol pou met vreman ekrir labonn kreol. Moi-même, c'est Antesh, étudiant de HNDM, à l'école hôtelière. Donc, l'événement lui-même, c'est plutôt promouvoir la produit local, la cuisine créole, servi enpe bann ingredian lokal, avek lide kreatif deryer, sa ki nou lekip, nou tou, nou amenn ansam, fer bann cocktail a baz bann ingredian kouma kreson, kotomili, ou kone bann zafer tipikman lokal de tou le zour ki nou servi, me ki nou pa met li vreman alavan, vreman. Sa se nou lide deryer. Nou, par exanp, la, nou set up du restaurant, nou pa met nimero tab, nou pa pou met nimero tab. Par kont, la, nou pou rename tou sa bann latab la avek bann... An kreol? Plito, wi, an kreol. E nou pou servi nou bann lil ki nou ena. Nou pou servi nou bann lil, Lil Oserf, Sin Brandon, Lil Rodrig, ainsi de suite. Mem ladekor atab osi. Nou pa pou met, par exanp, la, enn bann trik dabitid ki sa ki nou abitie trouve, se bann zafer ki nou pou servi de bann granmama ti pe servi. Plito, enn ti reso atab, ou trouv enn bann primis, ou trouv enn ros kari avek so baba ros kari. Se sa lide deryer, promouvwar la lokal, kreol, se sa. Alor, Antesh, ou enn restorater, ou ena de nonbrez ane dan F&B, e la ou pe fer ou letid an tourism. Wi. Eski nou kapav koz de enn valorizasion ek lalang kreol morisien e nou pe osi fer lapromosion nou kiltir morisien? Evidaman, e promosion nou langaz kreol, nou mother tongue plito, right? Se enn zafer ki noumem, nou lekip deryer, vinn avek sa lide la, se ki nou pa anvi fer kelke soz ki nou abitie fer toulezour. Ki fer, pourkwa pa nou fer kelke soz ki sorti dordiner, nou fer li vinn la dan nou restoran, vini, vinn gout nou gastronomi, nou lakwizinn, a servi avek tou bann zafer ki servi lokalman, tou bann ingredian di zardin, sa ki granmama servi, bann emilsion, bann lasos ki inn prepare, e Enn retour aux sources. Sours. Se, kouma dir, kouma granmama toultan dir, tou mo bann granparan toultan dir, hein, nou servi nou bann zepis, nou servi lakiltir, lasaver kreol, hein, lakwizinn kreol ki nou pa trouve toulezour. Ou kapav al dan enn restoran, ou pa trouv lakwizinn kreol de nos jours. Me se seki nou anvi amene isi, o restoran. E zisteman, antan ki F&B, donk, la, ena enn gran presion, parski se oumem ki pe fer enn meni, kot ou pe dir nou pou ena bann meni tipikman morisien, tipikman 100% morisien. Ena enn demann pou sa, ou zot panse samem zot inn fer sa levennman la? Wi, biensir. Nou ena enn demann, kouma ou kone, nou pa pe viz selman ke le klian loko, me sirtou le touris osi, sa ki vinn la, zot anvi vinn gout nou lasiet, zot anvi vinn gout nou manze, nou manze lakaz, kouma nou manze, kouma nou prepar dordinerman, kouma nou prepare lakaz, kouma granmama ti pe kwi manze lontan. Me nou, nou anvi sanz li avek enn tous gastronomi, avek enn prezantasion gastronomi, hein, ki pou fer li waw. Be, li pou waw, hein, deza, la mem, kan ou pe dekrir nou avek tout lemosion ki pe trouve, petet enn ti paralel avek ou metie, ou dan restorasion, e nou kapav koz osi la, de plus en plus, ou pe itiliz kreol morisien pou kominik avek ou bann piblik osi, an deor de lekol otelier, hein, wi, biensir. Dan ou travay. Wi, wi. De zour an zour, nou deza kominike ant noumem la, an kreol, me pourkwa pa, si nou, pou le piblik, pou le touris ki vinn osi, parski isi, ena boukou touris ki interese kone kouma nou koze, non selman bonzour, bonswar e tou, me zot anvi rant an dialog osi avek langaz kreol, zot anvi kominike enn tipe avek bann Morisien an kreol. Donk, wi, sa se enn zafer ki nou bizin. E zot kone ki seki zot pe fer la, zot, a zot manier, zot pe kolabor a lapromosion nou lalang, nou lalang maternel? Wi. Realize sa? Pa vreman. Pa vreman realize o debi, me la, ofiramezir ki nou pe met nou alavan, nou pe realize ki se enn bon etap ki nou pe pran. Nou dan drwa semin. Donk la, nou pe al rankont Jérôme. Alor, zisteman, ou kapav prezant nou ou responsabilite, enn tipe osi ki ou fer dan lavi. Ok, mo travay kot Motourko, sa fer 18 an. Mo dan le servis relasionel, setadir mo travay konsiste a akeyir bann klian e fer ki zot bann demars pas bien, zot larive pas bien a laeropor. E osi, kan zot reale, zot depar osi pas bien. E vwala. Alor, Jérôme, Leritaz, wi, ou okip customer service. Alor, enn dimoun ki pou vinn demann ou la, wi, kifer zot finn swazir sa term leritaz la? Alor, leritaz, se enn term, li bien inportan pou nou. Nou apartenir a enn leritaz isi, ok? Sakenn ena so bout leritaz. Par exanp, nou bann granparan inn explik nou kouma kwi bann manze tradisionel, kouma servi bann zepis, kouma parfwa nou kotway nou pros, nou bann vwazin, ok? Tousala, li form parti enn leritaz kiltirel ki, atraver bann zenerasion, inn perdire inn kontigne, e mo panse bann zenerasion fitir osi pa pou negliz sa leritaz ki nou ena de nou bann granparan. Alor, Jérôme, eski ou personelman ou konn lir, ekrir kreol morisien? Kouma zot inn fer pou fer sa poster la? Bon, lir, wi, me ekrir, sete inpe difisil parski parfwa nou ti pe konsilte, nou al lor Google, nou dir, pa li sa, pa sa, nou bizin sanz sa let la. Nou mem pran enn, konsilte enn dimoun ki konn kreol a liniversite pou mont sa proze la, pou pa fer erer. E parski le bi, se nou met lalang kreol de lavan. Jérôme, antan ki enn profesionel dan le tourism, wi, plis ki biento 20 an dan le tourism, wi, zisteman, kot laplas kreol morisien ete dan ou metie ki ou fer? Laplas lalang kreol, li prezan. Ok, li bien prezan, li bel e bien prezan. E ant nou bann koleg, nou kominike an kreol. Malgre ena bann touris ki devan nou, nou pou koz nou bann lang etranzer, me ant noumem, nou konpran nou mie an kreol e nou zer bann sitiasion mie an kreol e nou ena nou bann kod an kreol, nou bann mo, nou bann term nou servi an kreol. E vwala. E kan laplas, le kreol a bel e bien sa plas. E kan bann touris kit Moris ou kan zot vinn Moris, zot interese pou konn kreol morisien? Wi, zot bien interese. E zis pou enn ti anekdot, ena bann Franse ki trouv lalang kreol aksesib, parski zot dir kan zot al dan bann pei Karaib, parfwa zot difisil pou konpran sa, me isi zot ase alez avek lalang kreol. Wi. E zot kontan kan koz kreol, kan ena konpran, kontan kan sa lang la, sa esanz la fer. Donk, se enn lang toultan ki an mouvman, ki pe kontigne fer so semin. Wi, li pou kontigne an mouvman, li pou kontigne devlope, e lalang kreol ena enn bel avenir devan li. Alor, zordi, dan sa lekip la, se sel eleman feminin ki nou pe rankontre, me nou kone ena lezot, me ki zot pa finn kapav prezan azordi. Alor, zisteman, prezant nou kisannla ou ete, ki ou fer dan lavi e ki ou rol o sein de lekip. Pou levennman, mo sales manager, anfin, mo rol se sales manager plito, ki kot mo pe bizin promouvwar levennman, leritaz de tou, sur Facebook, TikTok, mem sur Instagram, kot nou pe promouvwar nou evennman, kot nou met lanfaz sur kreol morisien, bien sir, e sirtou nou kiltir, tradision e tou. Kouma mo bann kamarad inn dir zot, nou pe fer enn gro travay deryer sa, bien sir, ki zot tou konsan pou nou evennman. E mo remersie boukou la MBC pou donn nou sa lokazion pou promot nou levennman sur Super. Alor, Karishma, zisteman, kan zot inn poste sa zoli lafis ki zot inn fer la, kouma sa finn ete toutswit, kan zot inn met sa? Be, sirtou ki, vi kan nou poste sa sur Facebook, sirtou ki li bien aksesib a tou Morisien, me linpak ki nou gagne, 500 likes, 600 likes, sete vreman emovan. San booste sa? San booste, vwala. Se vreman enn moman de fierte pou nou. Sirtou ki nou pena okenn background sur marketing, sales, rien. E mem pou enn evennman. E nou pe kapav achieve sa osi vit, sete vreman top. Alor, se bann pwin ki bann lecturer pe deza marke, mo sipoze la. Be wi, bien sir, nou espere ki levennman la vinn enn gran sikse e zot tou vini, tou piblik morisien, santi zot interese avek levennman. Alor, enn dernie kestion, Karishma, petet si nou ti met enn lafis koumsa an ot lang ki kreol morisien, ou panse lefe ti pou parey? Non, pa vreman, parski kreol morisien, se plito nouvo, anfin, aster nou pe met lanfaz plito sur lalang morisien e angle, franse, li enn zafer de komin, tou, ou rantre, ou trouv enn poster an angle, me enn Morisien, li pou pli santi atire avek lang. Mem lang li difisil pou ekrir, hein. Li pa fasil pou aprann ekrir kreol. Nou kapav koze, wi, nou kapav dir angle, franse, pli difisil, me Kreol, se vreman. Bon, zot finn bizin gagn enn led, enn etidian ki fer kreol morisien. Alor, nou kapav osi koz enn sanzman de mindset, parski zot bann profesionel dan tourism ki pe forme, ki deza travay dan bann lotel, dan bann restoran, enn sanzman de mindset ki pe adopte, kot nou pe aksepte nou kreol morisien, nou kapav dir sa osi atraver sa levennman. Wi, bien sir, parski sirtou nou, nou bann fitir zenerasion Moris, me mo trouv li vreman inportan ki bann fitir zenerasion kone kreol so valer plito, pou et fran, parski kreol ena boukou valer de nos jours e se enn must ki zot vinn nou levennman. E zot osi, zot pe kontribie atraver sa bann levennman koumsa la, promouvoir le kreol morisien. Wi. Nou lemision Lir Ekrir Kreol Morisien fini isi. Madam, misie, mersi pou latansion. Nou donn nou randevou lasemenn prosenn. Au revoir.